Kua mate te kaitōrangapū o mua o Aotearoa tuatahi a Pita Paraone. 73 ngā tau o tēnei uri rangatira o Ngāti Hine. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean kei te maharatia a Pita Paraone mō āna tau maha ōna tau maha e ārahi ana i ngā kaupapa i roto o Waitangi. Ka noho pūmau tika ahau ki te Ariki Nui Kuini Irihāpeti te Tuarua. He tautōhito o te whare miere, he pātaka kōrero o Ngāti Hine, kua ngū. He hinganga tō Kānuku, he terenga tōtara, ā, koia te rironga o tētahi o ngā manu kura o Ngāpuhi nui tonu. I kōpoua a Pita Paraone ki te Whare Pāremata i te tau 2002 hei mema mō Aotearoa Tuatahi. Katoa katoa e toru ngā wāhanga i noho ai ia ki te ana o ngā raiona. Mea, ko tēnei te wā tuatahi i muri mai taku ngaro atu, ngarotanga i roto i ngā kōraha o Ngāti Hine, ka hoki mai i muri mai ngā tau e ono. He pou whakarae mō Waitangi mō te hia tau nei, nāna hoki te tohe i kōkiri kia hūnukutia te pōhiri a te Karauna i te marae o Te Tī ki te whare rūnanga e 2 tau ki muri. Ko Pete Paraone whakapau werawera i roto i wāna mahi mō te Tiriti o Waitangi. Ko Pete Paraone i mahi tahi me ngā kaumātua rongonui o roto i a Ngāpuhi pērā i a Sir James Hēnare me tērā reanga. Engari ko tāku ki a tātou, tēnei tangata he hūmārire, he ngohengohe, ora kau i pākiwaha, engari he nui tonu ngā mahi i oti i a ia. I mua i tōna kuhunga ki te ao tōrangapū, i utaina te tohu huānga ki runga i a Pita mō āna hekenga tōtā ki te ao Māori i te tau 97. Koni atu i te 20 tau i te Tarati o Waitangi e waru ngā wā hei heamana, engari ko te urupounamu nui he aha tana ōhākī ki te iwi. I roto i te ao tōrangapū, hurakau tana ingoa e kitea ana i roto i te pepa ia rā, ia rā. Engari, ka tū tētahi komiti, koia i reira. Ka tū tētahi take mā wai rānei e hakaratarata, koia i reira. Kīhai ia i pai kia rangona tana reo e wāwā ana, pai kē atu hei tāna, ko te rae me wera, kaua ko te arero. Ka mutu hei te pō nei takoto ai a Paraone ki tōna kāinga ki Tāmaki nei. Āpōpō ka hikipapa ki tōna marae o Motatau i Te Tai Tokerau. Eke ana te kōrero he tangata iti te kupu, nui te kōrero. Te Okiwa McLean, Te Karere.